Hardkorowy kierowca Ptawa i Sity. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Barbra Streisand. Zozroba. Nieraz na swoich plecach czułem już oddech kostuchy. Hartowany charakter podpowiadał dalsze ruchy. Osaczony z każdej strony wciskałem gaz w podłogę. Wskazówka nie schodziła poniżej 2 paczek ziomek. Żyję na pełnej piździe, pełną pistą pewnie zdechnę. Nie mam czasu na relaks, przechylam kolejną setkę. Nie mam czasu, nie, ziomek zbyt duże ciśnienie. Wciąż podnoszę poprzeczkę, żeby osiągnąć swoje cele. Wciąż daję nowe powody do nienawiści wrogom. Wciąż chcieliby mnie zniszczyć, ale kurwa nie mogą. Jestem za dobry dla nich wszystkich. Kiedy sypię nowym tekstem, to szmatą zamykam pyski wszystkim zawistym szmatom. Chciałbyś mojej porażki, lecz chłopaku nie licz na to. Ziomuś nie licz na to, zacieram po tobie szlak. Jesteś bez opcji jak Kasparow, szach i mat. Żaden psu brat, nie ma z nami szans. Bas, to nie dla mas, to dla wybrańców, czaisz brat. Czysty gang, hardcore w najczystszej postaci. Na zawsze PTP i pozdro dla moich braci. To piętno, które noszę, to największy dar. Że umiem jechać tak, że umiem rzucać czar. Jesteś bezsilny, bo wyprzedzam cię o krok. Jesteś naiwny, jeśli myślisz, że w tej grze znaczysz coś. Jestem jak zły sen, ten rap to mój tlen. Ten rap rzuca cień, kiedy wstaje dzień. Zawodnicy trzymają sztamę na ulicy. Dla elity konkretne wersje, kozackie bity. Cały ten czas prawdę przynoszę w tych najgorszych chwilach. Chroń mnie, Panie Boże. Dobrze wiesz, że nie idę na łatwiznę. Zostawiam w historii bliznę, gdy odkręcam całą pizdę. Śmierć mogła mnie zabrać do siebie nieraz, lecz to nie było to miejsce i to nie był ten czas. Jedno czego jestem pewien, gdy przyjdzie dzień próby, będę gotowy dać na ciebie i twoich ludzi kolejny sezon. Daję w kość twoim żołnierzom. Ci co nie widzieli, jeszcze w to nie wierzą. W tej grze tyle lat, zdążył zmienić się świat. Podejrzany o rap, żółw, Maka Skład. Dzięki za uwagę, to była rozroba wszechczasów. Proszę o komentarze i opinie. Do widzenia.